Хакасияның саблығ артизі Клавдия Топоеваның чайаачы чолы «Читіген» театрнаң палғалыстығ. Пеер ол 1991 чылда администратор полып килген. 91 чылда мин методист полып тоғынчатханда, пазох чоохтим, ДК-да тоғынғам, мин анда «Чон кӧглері» ансамбльдаң тоғынчатхам. А анаң минзер пу Самсон Артонов, Тодышев Геннадий нимелер килчелер, ынзы «Читігенде» кізі читіспинче. А мин ол туста сағынчатхам, о, чиит ползам, мин театрзар парчыхсым. Даже 30-та полбаан анда, 28 тустары полған полар. Но анаң ниме, олар килгенде кӧмес хайди-да килерге, килбеске сағынып, олағлап. Анаң ӱзінҷізі килгенде сағынчам, че парим, тадарларға полызарға кирек. Килгем, администраторға килгем, хайди ол туста тіпчебіс, главный администратор полғам. Анаң аның хоостыра тоғынып, тоғынып, соонаң завтруппой, помощник режиссёра, режиссёрның полысчызы полып, и анаң актёрский составсар алдыру, ну, артистерді репетировать полчаза, кӧріп одырчазың, за хайди ойнапчалар, хайди, анаң ӱгреніп, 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 ну, студиялар полҷаң пістің ол туста сразу, прайзы студияда айғасчабыс, ӱгренчебіс, театр істіндӧк. Анаң артистка и завтруппой, труппа устағҷызы паза артист тоғынғам. Полған на кізі администратордаң артистке ӧс парбас. Клавдияның тӧреенең чайаачы оңдайы сығысчаң. Ол сарнирға, ойыннар турғызарға хынчаң. Мындағ табуреткаҷахтар. Ну, кічіҷек полчатпассың. Мин позымның 2 частағын піди пас парчатхан улуғ полып, анда кічіҷек теен хайди-да сағысха кирчем. Анаң пілбинчем, нинҷе частығда. Школада чӧргелі кічіҷек полған полғам мин. Абамның, ағам тіҷебіс, огород пазында чуртаҷаң пістің. Минің улуғ абамның, абамның абазының че, кічіг туңмазы Тобас ағам. Ол, ниме, чаалда чаалас айланған, палаларын ӧскір салған, уже улуғ полчатпастар ба? Піс аны пу ағам тіҷебіс. Хости чуртаҷаң же, пу ағам. А полған индіркі ағам, Абҷок ағам, индіре чуртаҷаң, индіркі ағам тіҷебіс. Аны ол тоже чааласхан, чаадаң айланған, ну, минің ағаларым иҷемнің сархынаң прай чааласханнар. Анаң килзем, сарнап пирчем. Олар мині табуреткаа турғыс салчалар. Мин оларға частушкалар чоо сарнап парчам. Анаң смыслында кічіҷек кізі, хайда истіп алчазың, сарнапчазың. Инем чоо хатхыр парча, меге конфет парча. Ағам сымнап одырча, мата кӧрче. Ам сағын килзе, мин анда даа піди ол частушкалар кемнең-кемнең истіп алғам. Ағамға хомай пілдірҷең полар. Мин піди сарнапчам за. Сынар сынмас ой ағасны сындырарға ноо кирек. Хынар хынмас ой оларнаң чоохтазарға ноо кирек. Анаң хара юбка кизерде ноға кічіг полдыным. Пу ла оолға ой парарда ноға алығ полдыным. Кічіҷек кізі, ну, хайда-да истіп алғам, видимо. Анаң оларға сарнап пирчем. Инем чоо хатхыр парча. Ағам сымнап одырча, тіпче, олар пу пала хайди полча. А кічігдӧк анаң пістің ікі пӧліктіг тура полған. Абам піске кічігде хаҷан даа потолокка читіре ёлканы наа чылға турғыс пирҷең. Анаң исікте піди, амды шторалар тартпинчалар, а ол тустарда шторалар полҷаң исікте че. Анаң ол штораларды азып алып, пістің ол, как, ниме полҷаң, занавес концертный. Анаң пазым суғып алып, объявлять полыпчам, андағ-андағ номер поларча, и анаң анда концерт кӧзітчең полғабыс. Кічігдең сығара иди ойнаҷаңмыс. Кізінің хылии, оңдайы хада тӧріпче тіпчелер. Олох туста іҷе-пабазы, чағын кізілері, ӱгретчілері кізінің хайдағ ӧс парарына улуғ іс артысчалар. Клавдия Ивановна улуғ, ынағ, тоғысха кӱс сӧбіреде ӧскен. Зинаида Павловнаның Иван Табурчинович Сазынаковтар палаларын хыныста, паарсаста ӧскіргеннер. Иҷемнең абам пістің хайда даа хыйға кізілер полған, хотя ол туста олар, абам ӧкіс ӧскен, бабушкам председатель сельсовета полтыр, абазы чиитке парыбысхан че. Анаң ол иҷезі ӱреен соонда туңмаларын ӧскіріп, ирге пирілген прай. А хайда даа хыйға чоохтар чоохтаҷаңнар піске. А пісті кӧрче, спортнаң заниматься полчабыс, айғасчабыс че. А иҷем пістің Первомайдаң, Есина тіпче, я, піс алты класс соонда мин Первомайзар киліп, Первомайда школа тоосхам. Иҷем Тумаякова позы, бабушкам Сунчугашева, пу Яков Иванович нимелер че, иҷемнің тайлары прай. Сағам Клавдия Ивановна чуртас чолынзар айланып, позын хайдағ-да таланнығ кізее сананча. Піди сағынза, мин ол сархынаң, кемнең хада тоғынған тізе, мин хайдағ даа таланттығ кізі, мин хайдағ кӱстіг, хайди, саблығ артистернең хада тоғынарға киліскен. Алексей Афанасьевич Араштаев, Самсон Артонов ниме, олар, пірее ниме пас килзем, піди орта итчем, саба итчем, прай Тачеев Коля нимелер прай же полысчаңнар. Анаң чоохтапчазың, піди дее, піди Алиса Алексеевна, олар же прайзы Читігензер киліп полысчаңнар. А гримёр полған Елена Петровна Килижекова киліп парҷаң, Жанна Артонованы, Самсонның хызын ӱгретчең. А пірее хайди орта итчем, саба итчем, Алексей Афанасьевич пас килзем, ой, хайдағ молодец, тіпче. Піреелеріне чоохтазаң, тарынчалар, тидір, а син позың пас киліп сурчазың, тіпче. Я, іди ол сархыннаң, мин тіпчем, мағаа талант тӱскен, андағ кӱстіг артистернең хада тоғынарға. Клара Егоровна Тогочакова нимені алып алыңар, я. Режиссёрларнаң, ханҷа-ханҷа режиссёрларнаң хада тоғынарға киліскен. А Михаил Гаврилович Топоев хайдағ, Василий Иванович Ивандаев, оларды хайдағ, Эльза Михайловна Кокова. А мин наа ла театрзар килгенде, 75 чылда школа тоосхан соонда театрзар килдім зе. Ниме, ол туста набор чох полған Питерзер алдыра. Ол туста Ленинград полҷаң. Анаң Эльза Михайловна, ну, мин спортсменка, чиит, рост пар, а ол мағаа хайда даа марсаҷаң. Ибінзер чайзар алып чӧрҷең полған, аны сағын килзе, мин сағынчам, сыннаң, хайди даа ол сархыннаң мағаа талант полған, я. Школа соонаң ох ӧткен чайаачы хыс артист поларға сағынған, че ол сағыс пастап толбин халған. 16 ла частығ полғам. А позым обком нимеде парып, кӧні направлениелер позым алғылап алып, мині кізі алып чӧрбеҷең, ам, хайди іҷелері, пабалары алып чӧрче палаларды. А мин прай чирде позым чӧрчем. Хайди даа, я, школаны 16 часты ла толдырып тоосхам, прай, ниме, іди позым чӧрчем. Анаң Хызылчарзар, анда даа училище полған, институт полған, ӱгренерге парғам. Хызылчарзар парғанда мин кіріп алғам, анда кем, Света Бастаева нимелер, пу ХакНИИЯЛИ-да тоғынған, сол тоже артист поларға хынған, парған, а оларды албааннар, а мині алып алғаннар, анаң чуртаҷаң чир тілеп чӧргем, чӧргем, общежитие чоғыл нооза. Ол туста чох полған. Пу правый берег тіпчебіс, ол сархында Хызылчарда чӧргем, а кічіҷекзі хайдаң квартира хайди тілирге пілбинчезің, но чӧргем, чӧргем, таппаам, анаң тіпче, мин документтерім алып алып, ибізе парыпчам, тіпчем. Анаң тігілер тіпче, син, тіпче, нимезер, общежитиеліг чирзер парыпсаң, кір, Ташкентсер піске прай документтер ит пирербіс, пар, тееннер. Ну, в общем, чуртас салғағы кізіні ары-пеері, я, кӧп андағ полған салғахтар, я. Че чуртас салғахтары аймах-пасха тоғыстарда тоғынған соонаң даа Клавдияны олох ла сценаа ағылғаннар. Іди ағаа Читіген театрның сидіксіністерін прай ӧменең хада тобырарға киліскен. Мында пу турада, ікі хадыл турада, ойыннар турғысхлаабыс, хайдағ ойыннар, чоохтап пирем. «Ӱс хап тамах», Андрей Астачаков турғысхан, паза «Айдолайның хаңал чоостары», ниме, Катажековтың турғысхабыс, кем, Иван, Игнат Кайдачаков турғысхан. Анда ӧӧн рольны ойнаан пістің, прайзы таныпчаң полар, чиит абахай актёрыбыс пар анда. Чоохтап пирем, Валерий Топоев. Ам даа ол пістің ӧӧн рольлерін ойнап парча. Театрзар даа килгенде, чииттер прайзы, соох автобус, тігі пірее автобус таа чох, электричкадаң полза, электричкадаң чӧрчебіс. А прайзы хайда даа хынып чӧрҷең полғабыс. Анаң, ниме, гостиницаларда, Асхыста гостиница ол туста полҷаң, Таштыпта гостиницалар полҷаң, районнарҷа парза, анаң гостиницада чуртапчабыс. А кӧдестер алып алчабыс, че столовыйлар ол туста тоғынҷаң, столовыйда чабыл парза, пір чирде прай чіҷең итіпчезің, анаң артистерді тынын полза, че паралар азыранарға, прайзы общий стол салыпчазың, пір стол. Иди чуртаҷаң полғабыс, анаң ол туста, нимелер, піди чаҷын ахчалар полбаҷаң, тимір ахчалар полҷаң, билеттер че. Ниик арах турҷаңнар. Анаң прай ӧпчебіс, нинҷе тоғын полғабыс, прайзына хынығ же пілерге. И прайзы пілҷең, я, пӱӱн узун ахча тоғын алдыбыс, ниме, бензинға читче бе, читпинче бе, чуртирға, тӧлирге, ну, в общем, прайзы, прай пір чӧптіг тоғынҷаң полғабыс, хынығ полҷаң. Автобуста парча, соох таа полза, читкенде оңарбаҷах, хайдағ ла полза, ойыннар ойнап, сарнаслап, найлы хынығ чӧрҷең полғабыс. Василий Иванович Ивандаев Читіген театрны тӧстееннең сығара театр пір чӧптіг, ынағ сӧбіредегі чіли тоғын парча. Клавдия Топоева мында кӧп аймах омалар чайап пӱдірерге ӱлӱс тӱскен. Кӧп аймах хығыртылған режиссёрларнаң тоғынған. Че иң чылығ сағыстар паза чӱрекке чағын алған ол Михаил Гаврилович Топоевтің ойыннарын. Ам ол алыптарды ойнаанда, хайдағ Юрий Гаврилович, ниме, Юра Ткачев, ол артисттер хайзы пістің прай хада ойнааннар же. Анаң ол артисттернең хада пір семьяда чілеп кізі же, театрда кӧбізі чуртапчазың, ибдегінің кӧп мында полчазың. Ол туста сағын килзе, сыннаң, Михаил Гаврилович хайди одырча, хайди пісті устап парҷаң. Кізі чӱрегі хайди даа чылығ пол килче. А хууға тойны турғысчатханда, идӧк прайзы айланыс анда, Клара Егоровна, ниме, піди прай идӧк ол ойыннарны, ниме, сағын килзең же. Хайди даа чӱрекке истіг, кӱс пирче, хайди даа аны ниме ит килзең. А «Абахай Пахтаны» хайди турғысхабыс, вот улуғ ойыннар пістің, вот, анда пастағы туста артисттер читіспин, ікілер-ӱзер роль. Кулиса кистіне чӱгӱріп, тонна ғыламаған мин, и 1 секунда, 1 минут аразына пасха кізі пол парарға кирексің. Вот ол тустарда сағын килзе, ну, хайди чоохтап пирерге. Я, кізі ол туста хайди даа чӱрекке чағын, ниме. Ну, ам даа чииттер килгенде, я, мында хынығ ойыннар толдыра, хайзы чӱрекке чағын. Полған на ойынны ниме итчезің, позың же иртірчезің, я. Хатыҷам, ит пеер! Хайда? Хайда? Кем? Чӧрдек, харамды ниме сых парған. А, тістек пе? Я, тістек. А син тізезің ме, ноға? А, чолда ізерзің ме? Ух, хыйғачам, прай ниме пілче. Хайди сағынчазың? Тістек сідіктең хайди палғалысча? Фак, чачырап парған полар. Ниме чачырап парған? Сідік че! Хайди? Хараңзар че! Хайди? Арса ойда чатып постхазың, алай чил чоғар. Ниме? Син мині алыға санапчазың ба? Чох, чох, чох. Пілбинчем. Обал Худай, пілбинчем. Хыйғачам, хыйғачам. Анда даа, хайди сағынчазың, пасхалары пілчелер ни? Мин сағынғанда, пілбинчелер. Анда даа пу ниме пол парча? А, ол ба тірсек? А, чох, ниме, иптеп, ибіре, пӱкӱле, сағын кӧрзе че, ниме пол парча? А, сідік. Чох, пу политика. А, сідік ол политика ба? Тымыл! Сідікке чапсынған айны! Чахсы ис! Пу кибірге кірген оңдай. Чолда иди ползаң, тірсек сых парча. Че ноға, аны пірдеезі пілбинче. Анда даа ниме кирек идерге? Піс кибірлерібісті, омабысты, кип-чоохтарыбысты ундутчабыс. Андағ, я? Андағ. Анда даа хайдағ пӧгін турчабыстың алныбыста. А, чарабас чолда сідерге. Читіген театрның саблығ, пос оңдайлығ абахай артизі Клавдия Топоева алыптар ойында чайаан Ай Арығ чоннаң алылған киртістіг ома полған. Алыптар пьесаны пасхан драматург Юрий Гаврилович Топоев чиит актриса кӧнізінең чоохтаан полтыр. Син, Клава, позыңны чіли ойна. Пілдістіг, Ай Арығ ол чоннаң чыылған ома. Пу ома ӱчӱн Клавдия Топоева хайхастығ кӧзеңелер, республикадағы театрлар маринда ікінҷі пландағы иң чахсы ипчі ролі лауреат атха турысхан. Хайдағ даа полза, пос драматургиязы, пос чонына, піди позыбыстың фольклорный музыка, тіріг музыка парчатса че, анзы хайди даа чӱрекке, хайдағ даа полза, анзы артых пілдірче. Мин, ну, пасхаларын пілбинчем. Олар прайлары пӧзік сағыста, мин мыны ойнабаза чыхсам, мыны ойнабаза чыхсам, я, прайзының андағ сағыстар пар. А минің ноға-да Алиса Алексеевна нимені, Тодикова нимені сағын килзем, морсыннығ хакас ипчізінің оңдайын чайап салар чыхсам, матлама иді, вот андағ сағыстар. Ноға-да минің, ханҷа тоғынғам театрда, прай туста матлама хакас оңдайлығ, тадар оңдайлығ ипчіні чайап салар чыхтып сағынчам. Ну, анзын килісче, киліспинче, кӧрігҷілер кӧрче, я. Паза пір ойынны сағысха киріп, Клавдия Ивановна ам даа чӱрексіп, кӧрігҷінің сағызын читірче. Пу «Власть тьмы»-ны турғысхабыс, Соколов тоғынған аны даа, ниме, Виктор Васильевич, ой, Василий Викторович полған, я. Анаң «Власть тьмы»-ны турғысханда пістің композитор Толмашов Анатолий, ой, Токмашов Анатолий піди тіпче, пас киліп. Ю, тидір, минің ӧӧҷем Клава полған тіпче. Арығ копиязын ойнапчазың. Вот хаҷан кӧрігҷілер піс ойнапчатхан омада постарының кізілерін, постарын танып ниме итчетсе, анда сағынчазың, я, мин орта кӧзіт пиртірзім ол кізінің оңдайынҷа. И ол тоғазы иди ле чоохтаҷаң, и ол аны сині кӧріпче, ол ӱйҷем сағысха кірче, аны даа кӧр полғанға, тоғазы полғанға тип, иди чоохтаҷаң. Александр Чапрайның «Абахай Пахта» ойында Клавдия Ивановна Пахтаның іҷезі Хуҷун полча. Иркі палазын чідір салған іҷенің хыйалын хайди киртістіг кӧзітче. Кӧрігҷі анаң хада сыыт салчатхан осхас. Мындағ паза пасха артистернің устары сылтаанда пу ойын Башкирияда «Туғанлығ 2000» чоннар аразындағы фестивальда лауреат атха турысхан. Іҷе, ноға мині чідірчезің? Мин мындағ нооза. Мына, хайырғасты пала идінерге апарим. Сині чідір салғам нооза. Че, параң хайыр. Пасха ойында чізе, чарғыда Иней. Хайдағ пӧзік устығ актриса поларға кирек, сах андох істі тастынаң алыс парарға, сӧснең, хыймыранызынаң даа хаборта тузалан пілерге. Читігендегілернең режиссёр Андрей Асочаков турғысхан «Чарғы» ойын ідӧк «Туғанлығ» фестивальда лауреат полыбысхан. А ол сарханнаң, пір сарханнаң хынығ, ну, ам чоохтап пирем, бухгалтерлер тоғынча, я. Пір ле тоғыс, бухгалтерлер тоғызы. Артист тізең, ханҷа кізі чуртап салча. Мында ол полар, ибде одырча ипчі, я. Алай ба андох доярка полар, андох полар улуғ пастых. Алай ба птицефермада тоғынар, таңахтар азырир. Ну, піди сағын, я, алай ба алып хайдағ даа полар. Ол сарханнаң ол омаларны чайапчатса, кізі позына кӧп ниме алча. Я. Анаң аалларда даа парза, піди кізілерді кӧрчезің, я, пу кізінің оңдайы мындағ, я. Хайди полча ол, хайди тудынча. Оларды кӧріп, анаң хаҷан ойыннар турғысчатса, ол омаларны чайирға киліс парча. Даже хайди чоохтирға, городта, улицада даа пас парчатса, пірее кізіні кӧрчезің, ну, психолог оңдайынаң же. Я, пу кізі мындағ тоғыста тоғынчатыр, сизін одырчазың, пу кізі піди полчатыр. Мин пірее кізіні піди кӧріп алза, хайдағ чуртас чуртапчатханын уже прай кӧріп алчам. Театрға артист прай чӱреен, сағызын, кӱзін пирінмезе, кӧрігҷі анзын чахсы сизінче. Аннаңар сабға сыххан кӧбізі артисттер театр ол прай чуртазым тіп чоохтанзалар, ол сын полар. Театрда тоғынза, кем театрда тоғынча, позына кӧп ниме алча. Но семьяға, орыстап тізең, ущербно тирге, я, ноға, я, син ол тоғыста, тоғыста парыпчазың, пастап піс айдаң айға чӧрҷең полғабыс, Ну, мында семьяны сағын полза, пір неделяға даа піди тастап парыбызарға, я. А піс айдаң айға чӧрҷең полғабыс. Ол сарханнаң посха кӧп ниме алчазың, мында спектакльлерді, ойыннарды ниме итчезің, че ӱзӱрчетсең, кӧп ниме позыңа алчазың. Ну, посха ӱзерге полысча, чон аразында чӧрчезің, кӧрчезің, хайди пасха чон чуртапча, тиңнестіріп одырчазың чуртастарды, я. Но ниме дее посха алып одырчазың, а позың семьязы хаҷан тыл типче, я, ибде ізеніс пар. Вот анда даа тоғынарға даа ниик, я, мин ол сарханнаң позым семьязына улуғ алғызым читірчем. Прай чуртазымда чолда ла чӧр салғам тирге чарир, я. А ибде килзе, пілчезің, синің ол прай ниме иділіг, прай палалар ибде, ибде, хайди чоохтирға, апчағым тоже прай пілҷең, ол туста телефоннар чох полҷаң, сотовый, я. А ол прай, оолғым чоохтапча, а, тіпче, ол одыр полча, музыка истіп одырча, тіпче, и уже піл салып одырча, син хайдазың, хайда ноо ниме итчезің прай, де, хайди, минең хада чуртаҷаң полтыр ол. Мин уже пӱӱн олар мындалар, анда тоғынчалар, а таңда тігде поларлар, прай піліп одырҷаң полтыр. Ну, хада чуртаҷаң. Вот андағ кізі полған. Мин ноға даа позым палаларын кічігдең сығара тоғысха ӱгреткем, хайди чоохтирға. Піс пос туразында чуртаабыс, чирде. Полған на кізінің позының, ниме, тоғызы. Пӱӱн пу гряданы одалап саларға, синің мына грядаң, син турарлапчазың, син анзын итчезің, кем-де сосха азырапча, ну, пос туразында сосха тутчаң полғабыс, таңахтар, ну, андағ прайзының позының тоғызы полған. Ол сарханнаң тіпчем. Анаң дача ал полғанда, мин пілчем, что мин, ниме, оолғым апчағымнаң хада парарлар, прай одалап саларлар, прай ит саларлар, суғлиға олар одырыпчалар. Мин автобустаң, олар велосипедтең одырыпчаңнар. Ол сарханнаң, хаҷан тыл пик, тоғынарға даа ниик, я. Пӱӱнгі дее кӱнде Клавдия Топоева позы іҷе чіли хайчатхан хынған театрынаң хада. Мында аның пайрамнығ тӧреен кӱніне ӧнетін ойын турғызылча. Герман Сарыжаков пасхан «Хыймыдаң тадылығ хыничам». Ну, хайди чоохтирға, мағаа мындағ список пиргеннер спектакльлердің, тіпче. Ну, ол туста ещё Андрей Яковлевич, ниме полған, художественный руководитель. Анаң, тіпче, пу ойыннарның таллап ал, хайзын син таллап алазың че. Анда илееде авторлар полғаннар. Мин оларның таллап кӧрглеем, анаң пу «Хыймыдаң тадылығ хынғанымны» библиотекаларҷа чӧр, пірдее чирде таппаам. Анаң СТД-ның библиотеказында пар полтыр ол. Аны хығыр полғанда, хайди-да пу ойын прайзының чағын чӱрегіме чатхан, Герман Сарыжаковтың. Хайдағ-да ол тустағы чуртасты кӧр полғанда, амғы чуртасха айландырып кӧріп одырчазың. Я, анда птицеферма наа пӱдірчелер, я. А піс аны айландырчабыс, пістің позыбыстың туразы чоғыл, наа театр пӱдірерге. Ну, ам анда чииттердің, улуғларның анда мында хайди полча орыннар, тіпче, кирлерді, председатель тіпче, чииттерге орын пирерге кирек. Пілістері дее пар оларның, сағамғы туста піди тоғынып, а пулар, хайди чоохтирға, Асхыр Додостаң хада Хат Иван, а піске дее пенсияға читіре тоғынып аларға кирек. Ханҷа чыл тоғын салғабыс, уже ол туста позыбыстың чурты чіли санапчабыс нооза. Ну, в общем, андағ сағамғы чуртасха айландыра, хотя ол, ниме, ол тус совхоз тустарындағы ниме, а чуртас пір. Ол туста андағ проблемалар полған, ам пеер айландырыпсаң, пістің чуртасха хайда килістіре. Улуғ сурығлар. Я, сурығлар улуғ ла халча чуртаста, я. 12 числода пістің ойын полар, пу минің юбилей тібізерге, юбилейға чарытхан. Ол сарханнаң улуғ алғызым читірерге сағынчам Светлана Семёновнаға, что ол килген піске, ол ойынны турғыс пирче режиссёр. Ниме? Сірернің мында чоғыл, я, Читігенде? Піс кӧбізін иди тоғынчабыс, килген режиссёрлардаң тоғынчабыс, я. А, ниме, Светлана Семёновна килгенде прай артисттер пу ойында араласчалар. Анаң ары, тіпчем, прай театр пір тоғыс ит парчабыс. Прай ынағ, пір чӧптіг. А ол иирде, ну, киліссе, мин Степанида Саможиковаға пиргем, ну, минің хайди ол вальс оңдайлығ сарын, часхыдаң ары, чуртастаң ары, чылларға тиртіпче. Ну, киліссе, кӧрігҷілер истіп аларлар. Пастағы сарын, аның соонда пасха сарыннар парлар. Аранжировка Сергей Боргояковха иттіргем. Ну, чиит кӧмес пірее пастағлап салҷаң полғам ол, кӧместең. Анаң хайди-да пу тың ниме, пу пиҷем ӱреен соонда, кізі чӱрее хайнап, хайдағ-да тус полчаттыр, одыра ла сағысха ниме кірче, пасчазың, пасчазың, алай ба хара усхан парчазың, усхан парзаң, ол нимелер пазыңда, ну, аны пасчазың. А мин пастап Юрий Гаврилович Топоевті пілчем, что ол хара пасча. Анаң исчем, пасчаң кізілер прайзы харазын пасчаттыр. Усупчазың, уйғузың ачыл парча, уйғуңда ол нимелер килче, анаң, ну, андағ. Кемнің хайди, но пілбинчем, но минің андағ. Хакасияның саблығ артизі Тун ойынға хоза пос пасхан сарыннар сығарарға пӧгінче. Чайаачы ус сарыннардаң пасха чоохтар паза кибелістер пасча. Пістің кӧрігҷілерібіске ол «Чӱрек киребинче» кибелісті хығыр пирген. Кибеліс пас салғам, хығыр пирерге сағынчам. Ну, аха. Кӧп тее чыллар иртіп парза, кізі чӱрее кирібинче тіп, кічіг полған тузында кізілер чооғын исчең полғам. Амды тізең, позыбыс 60 часха чит парып, аймахчылар тобырып, аны сағысха кирчезің. Сыннаң кізі чуртазы саннар ла хоостыра парчаттыр. Састар даа хырал парза, чӱрек чиит ле полчаттыр.